Heaven Hughes dyma ni, pinnacle y cystadlu fan hyn yn adran y Beltex y Pencampwriaeth. Ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill. A'r gŵr bonheddig hynny yw Aled Grwcot, Swffrwd o Glamorgan. Ond, pa anifel sy'n mynd i ennill? A'r chwrdd blwydd sy'n ei llygadu o'r cychwyn cynta neu'r hen ddafad? Wel, mae'n mynd i fod yn gwagos rhwng y ddau sy'n ni'n meddwl, achos mae'r ddafad na siw gymaint o teip Beltex yn dydi, ond mae'r hwrdd blwydd mae o'n sefyll ac yn dangos hun y dda yn dydi. Dyn ni wedi dweud sy'n dechrau'n dwm i'n mae'n dal i ben yn dda, mae rhyw look at me yn efo, oes? Oes. Am Beltex, mae'n siarp rhywbeth. Ydy, mae power efo'r hwrdd ond oes. Gymaint o power efo, mae o'n dangos un o dda, chai ben o, a mae'r glas yn y trwyddo ni ben o sydd beth dwi'n hoffi mewn Beltex yn bersonol. Mae'n swyno'r dorf yn dweud? Mae o. A'r beirniad I hun wedi ennill Sioe y Pencampwriaeth y Beltex yn Sioe'r Ucheldir yn 2014 a 2019, felly mae'n gwybod yn gwmwys beth mae'n chwilio amdano, yn dweud? Mae'n ei bod na I huna'n digon? Ydy. A pan ti'n dod i'r sefyllfa yma yn y siow, gallith unrhyw un o'r pedwar yma mewn ffordd yn gallith fynd â hi, ond I fi, mae'r hwrdd blwydd na gyda Aled, mae o'n sefyll allan. Ac am Sioe mae fe'n cael? Ydy, yn fawr y teg iddo, mae o'n dangos yn un y sawl blwyddyn wan flynyddau mawr ac wedi bod yn dangos I bobl eraill hefyd. A chwarae teg I Aled, mae o'n gwybod ffordd mae'n troi stoc o'r safon ucha allan. Mae o'n neud good job o'n I, chwarae teg iddo fo. Fe enillodd yn 2023 a hefyd 2017 gyda Dafad, ond byth wedi ennill y Pencampwriaeth gyda chwrdd, felly dwi'n mynd I torri tir newydd hynny. Siwr o fod? Mae'n agos ai eto fod ydy. Ydy, pa I liw yw e? Ydy, ie? Ydy, chwarae teg iddo fo. Ennill gyda'r chwrdd am y tro gyntaf, chwarae teg? Ydy, da iawn Aled. Arbennig. Yn heiddi'r y wobr yn fawr o'r teg iddo fo. Hefyd, diolch o galon am dy gwmni, o ti'n iawn trwy gydol y dosbarthiadau? Dim yn aml fi'n iawn, ond i'n iawn eddi. Wel, o't glei trwy dydd, o ti ar beiriad yn gwybod yn iawn byddwch chi chwilio amdano. Diolch o galon I ti. Aled. Well done you. Thank you very much. My gosh, third time winning the Beltex. Over the moon, yeah. Thank you. He is stunning. He's so sharp, isn't he? He's a flashy boy. He's drawing you in to look at him every time you look at him. Yeah, that's what we want, isn't it? And what are you going to do with him? He's heading to the Premier Sale in Lockerbie in August, so see how we get on there. I'm sure there'll be a lot of eyes on him as well that day. Hopefully, yeah. It'll be a sad sale with this one, though. It really will. Yeah. Well, good luck to you. Thank you very much. Thank you. Thank you. You'll have to learn Welsh next. No way.